to może być? Ale to jak to jest, że zgaduję, że kto to ten... Musisz na mapce To ja muszę? zaznaczyć. Mm. A, dobra. I możesz, ale możesz też wpisywać tam, albo Aha. na mapie możesz se znaleźć, Dobra. przybliżając. I tam musisz Dobra. wcisnąć pineska. Jobeda szczelą. No w świerklańcu to nie jest. Czekaj, kaj to może Jest być. strzelą w bytom. Ale to na pewno będzie bytom. No ale Tylko- zooming no clicking on the map, no i co teraz? No i teraz czekasz jeszcze 8-7 Aha, sekund. no dobra, no. A nie, bo tak muszę bażyć tak... Ja myślę, kaj to O. może być? Kaś tu, kurde, łagiewniki. Kaj odciągnął. Kaj to by jest? Dobrze, Ej, to jest w parku miejskim. Łużycka. To jest w parku, nie? Łużycka To 34. są muzy. Ale... Eee? No Richtig. to teraz ty. Teraz ty wybierasz, Mikołaj, jakieś miejsce? Start a new round, nie? Mhm. Please choose a I photo. sobie jeździsz po mapie i wybierasz zdjęcie. Aha, no dobra. Ale my ze Śląska, no nie? No. Dobra. Ha. Ale dolny też, czy inogórny? Górny, ale bo kola wyciszyło. Ma... No, bo wyłączył się mikrofon, nie wiem czemu. Aha. Um, Ale coś gada. dobra. No już jestem, już A. jestem. Dobra, No. poszło. Ło, To hopie! jest proste fes. To Ale jest gdzie to proste jest? I no teraz to ja wiem, że to jest proste, ale to jest takie bardzo proste, że... Czekaj, czy to jest zamek... Ja ci nie powiem na głos. Ale czy to jest... Ale żeś zadał teraz... To wszystko na Śląsku, nie? Ja. To kaj taki zameczek może Dobra, być? strzelam, że tu. Ja muszę ci... To jest jakiś dworek? Ale to jest... No to musi być w Tychach. Wszystko jedno i to samo, chłopie. Nie wiem. To nie, podpowiadam, to nie jest w Bytomiu. Kurde, no ja nie wiem, gdzie to jest. Tak, no. Tylko jak takie coś jest w Sosnowcu... Jest, wygrałem, ale czemu wygrałem? Kaj to było? Kaj to było? Nie, Pławnowice. Pławnowice to są. A, to chłopie, to ja nie byłem przy tym nigdy. Widzisz, kurczę? Ja też nie. Dobra. To teraz, moi drodzy, ja wam znajdę bardzo fajne miejsce, co? Dobra. Dobra. Mam nadzieję, że coś, kurde, tutaj coś fajnego tutaj wskażecie. Wskażymy. To jest takie charakterystyczne miejsce, ale zobejrzymy. Zobejrzymy, czy będzie... To jest bardzo, bardzo charakterystyczna rzecz, ale Co? to... Co? Czekaj, chyba wiem. Wpisuję w Google'a. Koń. Nie. Koń. To jest coś... To są rzeźby, ja wam podpowiem, Donnersmarków. Kurde, ale Czekaj. Donnersmarków jest Eee. kilka. Ja, ich jest dużo, chłopie, wiem. No. To tu będzie, o. O, Tu gdzieś, tu gdzieś, Jo o. do dupca. Tu. no. Donnersmarki O, właśnie, są... Trist, dobrze gadasz. Dobra, ciul na sam. No. Zobaczymy, co tutaj wymyślisz. Uwaga, moi drodzy. Wiem. O, to jest świerklaniec, dokładnie. A ja w Chorzów, bo w Chorzowie też jest Donnersmarka pomnik. Moją brama tam, wiesz, że ta brama przenieśli? Ja? Wiesz, że brama w Świerklańcu, nie? No. Przed wejściem do parku w Świerklańcu jest brama i wiesz że o tym, że oni ta brama wzięli i do Chorzowa, do zoo tam przenieśli ją normalnie jakoś Po cóż? poskładali. To nie wiem, a to chłopie brama, żeby to było z czegoś, a to było chłopie z kawałków tam. Nie wiem, Kupię. dobra. Dawaj, Ja szukam. Miłosz. Skąd miałeś ten nóż? Kupiłem w Biedronce, ziomeczku. Jak Biedronce wypadł ze skrzynki. Mhm. Dobra. Nie. No, ale co ty tam wzdychasz tak? Szukam. Wzdychasz tak, kurde.
Czekajcie, to by trzeba było zwiększyć czy zmniejszyć. Prześlij opinię Google. Zmniejszyć. Dobra. No. Co tam? Co? Co to jest? To jest za bogate na Śląsk. Photobaj coś tam. To jest z Niemiec. Czekaj, Kaś. gdzie to może być? To jest Dobra, Śląsk. to jest ale czekaj, Inogórny, ja? No tak. A ty wiesz, jakie są granice Górnego Śląska w ogóle? Ale nie, to jest jakaś tu, czekaj, bo to jest... Dobra, To ja wiem, gdzie to może Beda być. Szczylu. Dobra. Ja też. Się tak wydaje. mi też się wydaje. Dobra, siul. O kurde. Oj, pewnie źle, no. Mm. Co musi być? Ulica, muzeum... Kurde, nie wiem gdzie teraz. Nie wiem, no i tak pewnie Miłosz tam wie. Dobra, miesza o to. Ej, widziałem! O, ciul! Ja wiedziałem, Kaj że to to jest... jest? W Gliwice. To jest Gliwice, a ja nie znam Gliwice. Myślę, takie Ja, fane to to w była Katowice. Gliwice, wrocławska, moi drodzy. Zamek Książ ktoś wie. Zamek Książ to nie na Górnym Śląsku. Dobra, to teraz ja, moi drodzy, jadę. Uwaga, nie wiem, czy teraz zgadniecie. Nie wiem, jakbyście daleko się na Śląsk zapuszczali. Słuchajcie. O, blisko. Tak. Do Piekor i na Cidry. Do Strzelców. Ja? Do Dworcowej. Dobra. To żeby było takie podchwytliwe troszkę. O, wiem. Dobra. A nie, to jest zbyt proste, dobra? To zmienimy może. Ej, mam. Kurde, ładują się. O, jest! Mom. Uwaga, moi drodzy. Teraz Uwaga, musicie zgadnąć. jedzie Rolwaga. No, Rolwaga. Musicie zgadnąć, co to za miejsce, hopy. Uwaga. To jest to. Co ty? Jakiś Ło, to jest Czekaj. stadion. Nie wiem. A specjalnie Ja dałem wiem. taką od Tam dupy chyba stronę, wiem. bo by było A za idzie to łatwe. zdjęcie przybliżyć, czy coś? Nie, ja możesz se, Kurde bele. Ja szczelam. Gdzie to było? możesz se przybliżyć kontrol i myszką i powiększać, wiesz jak? Aha, no dobra. Tu. Szczelam, że to tu. Dobra. Jezu, Bejża, gdzie wy tam strzelacie? Czekaj. Ej, ale Zagłębie też że do województwa wliczamy, czy bez Zagłębia? Co? Bez Zagłębia. Aha, kurwa, ja nie wiem. O kule, kaj byście to tam wdupieli. Nie wiem. No, ale kliknij byle kaj, bo... No, O, się nie miło. zaznaczył. Kaj to był było? to nie był Chorzów, to Gieksa jest. Jezus. To jest Co? Gieksa. No ja wiemy. GKS Katowice, moi drodzy. To ja to z dupcu. No. Dobra. Za ciężkie, to jest tak jak się całe życie i no w Bytomiu siedzi. Mm. Dobra, to jedziemy. Co by tu Są teraz? zaczarowane miejsca na Śląsku. Zapraszamy. Albo jak nazwiemy ten odcinek? Może poszukiwacz? Nie, śląski. Podróżnik. Palcem Po po mapie. po... Albo palcem po Wunglem. landkarcie. Co by tu dać? Zwiedzamy Śląsk. No to dawaj. Wierchny. Szukam. O, to takie... Albo nie. Zaraz zmienimy najwyżej, bo niektórzy nie wiedzą nic. O, A kurde, ale żeście mi tu podpowiedzieli. Boko, skąd jesteś z Radzionkowa? Ja to wiem, kaj to jest. Opie! A kurde! Czekaj, muszę sobie przypomnieć. Ja to zaraz udupia co do ulicy. Kurde, ale to nie jest tak, że ty wiesz, kaj to jest. Ja wiem. ale to ja nie wiedziałem, że ty wiesz. Naprawdę wiesz. Opie. No, ja Czy- to zaraz przydupia normalnie blank. I To no... mi się wydaje, że tu zaś. A, bo to można wpisywać, a to już nie zdążę. Dobra, to następny raz tak Dobra, zrobię. ja tak się Dobra, wydaje. ciul, Ale dupia to będzie tak. podchwytliwe, że to jest drugi raz. Dobra. Będzie trochę nieprecyzyjnie, ale...
Kurde, Kajo to kliknął. A? Kaj to było, powiedz. Katowice Katowice. przy To Sejmie było Ląpy, Śląskim. ja myślę, że to są Gliwice. Tam jest chłopie, ale Sejm nie- Śląski po drugiej stronie ulicy. Nie, to ja myślałem, że to są Katowice. I że to jest tam, gdzie... Ale to mi nie pasowało, bo tam nie ma pomnika, że tam, gdzie jest Centrum Kultury, te kino, to znaczy To tam jest... Piłsudski na koniu. No, ale tam jest coś takiego, że tam są takie napisy, nie? Dobra, że tam patrzcie, dom... Teroski Ojada. Ja wam wydupia. A Śląsk się Węglem wlicza po- do Australii? Ja, węglem po mapie, moi drodzy, węglem po mapie. Abyście sami są z węgla. Ej, w Katowicach jest staw, który się nazywa Maroko. A, jedno oko na Maroko. Co? Co? Ej, ja Co zrobię ty dzisiaj dupcysz? panoramio z widami, to będzie hicior. Dobra, dom takie proste, nie? Ludzie, Zobejrzymy jeżeli w to jest bliżej ktoś, kto będzie. chciał dzisiaj zagrać w panoramio. To jest takie, O jest. takie ewidentne. No ale co ewidentne, no. Ale to jest ważne, żeby to w dobrym miejscu kliknąć, żebyś wygrał, nie? No. Jak to się nazywa? A czekaj, a to jest miejsce zdjęcia, czy miejsce, gdzie to jest? Nie, musisz miejsce kliknąć, gdzie to Miłosz, zostało. co do metra będzie ustawiał. To w końcu Ja tutaj, na 100% zdjęcia, to jest... czy nie? Czekaj, ja to nawet te drzewka policza, w które to są. Czekaj, to To jest będzie tu. przy drugim gdzieś. To jest ten kościół... To będzie za drugim, o. Kurwa, czekaj, to jest bliżej. Ja bym myślał, że między drugim a trzecim. Nie, to jest trzecie, i to bardziej w prawo. Chłopie, tyś wygrał! Jaka precyzja! No, Dobre. no i taki zadowolony, dobre. Pięknie. Australia to nie tu. No, Australia to nie. Co by tu sam tero? Tero. Mm. Antytero. O 22 punkty, to 22 centymetry chyba. W pasie. 22. No, O, może coś tu. dowej. Jadymy. Tylko muszę znaleźć ładne zdjęcie. Jadymy z szałotym. A Miłosz teraz wdupi zdjęcie ze swojej izby. Panu, kaj to jest? A to Niklaus będzie wiedział. To robię to wiedzion. Mm. Ale mam zdjęcie. Albo ze No to sieni. dowej. No. Ja nie, bo się obsracie takim zdjęciem. No ale no to się obejrzamy, no to dowej. Czemu się się obejrzamy. mamy- No dobra, ja, sam chciałeś. No. No dobra, no. No to wiadomo co to jest, no a tylko teraz kurde se to kliknij gdzieś, nie? To je bytom fałata. Dobra, ale chłopie, dobra, ale to nie może być w tym miejscu zrobione to zdjęcie, bo to musi być gdzieś kurde, gdzie on jeszcze leci. Ale dobra, to jakieś pomocnicze pytanie. Czy to jest jak on podchodzi do lądowania, czy jak startuje? Czy to jest po lewej, czy po prawej stronie? A nie wiadomo, bo on to wpisał, rozumiesz, on sam nie Startuję wie. chyba. A on startuje, ja? No. To w którym kierunku? Dobra, ten- wdupią. Dobra, to ja tutaj daję. Z którego się startuje? Z lewa do prawa? O kurde, nie w ta... A ty dobra strona, ja po prawej zaznaczyła, ty po lewej? Ja. A ty po lewej. O, Dużo Bo widzę. ty to jakby, to by musiało mieć zdjęcie z tyłu, Bąkol, jak... Dobra, to zaznaczę. Dobra. Kaj jest wierchny ślązek. Kurde. No, nad Afryką, Kajś, o. Ktoś nie wie, co to jest lotnisko w Pyrzowicach na Śląsku. Się mówi na to Pyrzowice, Katowice, ale to nie ma nic wspólnego z Katowicami, poza tym, że trzeba dojechać 40 km do niego. Dobra, teraz wdupia coś tak bazi. Ja wam pokażę dzisiaj moją kosę, No moi nie, bo drodzy. toście nie byli jeszcze, nigdy to wam takie coś nie dam. Ja też tam nie byłem zresztą. Jak ktoś będzie podskakiwał na czacie, to wiecie, co z nim Ej, zrobić. ta kosa wygląda jak ta od Michała. No, bo to są te właśnie. Dobra, patrzcie. O kurde. Ej, znaczy lwa znam, ale nie wiem gdzie to jest. To jest Bytom razy 2.
Ej, nie wiem, serio. Mm. Gdzie to będzie? Nie w Bytomiu Wow! na pewno. Ale takie coś to jest czekaj, to jest dobra. To będzie jakaś w Nie, no Katowicach. nie. Takie lwy Nie. to jeszcze tutaj muszą być. No już trzeci raz to ciulna, ale dobra. Kurde. I to nie jest Bytom, żeś powiedział? Mm-mm. Nie wiem. Dam gdzieś tu. Kurde. To Nie mam tu, pojęcia, ale zostawiam tu, ale... Jo, wiedział, Gliwice? Zabrze. Zabrze? Mhm. A, Zabrze, to są lwy w Chicago. W Zabrzu M1 ktoś powiedział. Dobra, ale wygrałem, moi drodzy. Dobra. O kurde, co ja... Ja wiem! Teraz wam zrobię, patrzcie. Ciekawe, czy będziecie wiedzieli, ale kurczę. Moment, bo się To ładuje był mi. Egipt, to były sfinksy. O, Już? Nie, jeszcze nie. nie, jeszcze nie. Takie fajne zdjęcie wam dam, już prawie mam. Słuchajcie, mam takie fajne zdjęcie, tylko musicie kliknąć odpowiednio, w którym miejscu ono zostało zrobione, dobra? Uwaga. To się udupił. Czekaj. To jest? Wiem. Musisz zwrócić uwagę na ważne rzeczy, to ci się przypomni, gdzie to jest, jak to się nazywa. Mhm. Ja wiem. Chyba. Nie tychy. Kurde, a... To tu jest. O, jest. Dobra, mam. Nie, Tu jest- no nie tychy. Tu jest te przecięcie. I to będzie gdzieś... Kurwa, to nie będzie tu chyba. No się pytam, kaje bytom. Dobra. Motopompka, ja nie wiem właśnie, kaje z bytom. Co? Co? Haj, No. już? O, A, co? Ja myślałem, że to przystawy. Goczałkowice w dupie. Ja, coś A tam z tyłu masz Katowice. No właśnie tak mi coś, ale padłem, to nie może być. No nie, Niklas, ty jak się takie obejrzy, to ty hopie gówno wiesz o tym Śląsku. No bo ja z Bytomia nie wyłaża. To nie wyłaża. To je tychy padło. Ha! To nie są tychy, moi drodzy. Dobra, lecisz? Lecę. Szukum. Leca, dźwigom kieca. Dubidibidibudubidibam, bidibudum, badibadam, badibidubidibidubidibidum, paparabadam, pam, pam, padam, badibidibidibidibidum, badibidup, badibidup, badibidup. Cześć Mikołaju, co u ciebie dzisiaj? Czy dziś będziesz misiał? Wstrzymuję się od odpowiedzi. Patrz. Hopy. Zobacz, se fuzekli nawet nie mam. Moje giry. Już sam hopy. O. Wiesz co to ja mam? Woda w kolanie. Masz potawę kolano jak koń. Dobra. Miłosz, Taki proszę fajny cię. dźwięk. Śląsk jest dupny hopy jak pół Polski, a ty nie umiesz sobie znaleźć fajnego miejsca. Dobra. Łoś to z dupcą. Co Co jest? to jest? To jest w Atak. Ameryce. To jest Co jest? atak. To jest atak hopy na nie wiem na co. A, bo to jest tak zrobione głupio te zdjęcie, wiesz? No ale ja nie widzę inkszego, żeby to... Kurwa. No ja nie wiem, czy jest inkszy stadion, to musi być ten. Dobra, trudno. Ciulom sam. No też tu ciulna, no co ci poradza? Hopy, no kaj to było robione, te zdjęcie, tu no jeden Skery zajty. i ciul. O! Nie z tej zajty, hopie. Ców. O ino ców był. Dobra. Teraz To był chujoje, stadion teraz Śląsk- wyszmaruja. A, wyszło. O! Chorzów, to z koncertu, właśnie, wiem, że z koncertu, tylko że No nie widać stadion- było tego budynku, nie widać, a on jest po prawej, ten budynek. A go nie widać na tym zdjęciu, on się tak jakby go nie było, nie? Miłosz, a Lwów to się liczy jako Bytom.
Tak. Ale nie, no zróbcie coś innego. Dobra. To jest w Tychach, to jest w Tychach. Oczywiście, że w Tychach, moi drodzy. Ciekawe. A zobaczymy tak. He. I no co by to takie było? Dobra, ale to będzie... To jest proste, ale podchwytliwe. I no co teraz... Co... Ej, ale co się stało, moi drodzy, z Sołem? Takie Kurde, pytanie do bo was. nie wiem, on czy to- skończył, czy co mu się stało? Czy on wywaliło mu live'a? Dobra. Co to jest? No. Co to jest? Ło, jakie A to ja wiem, kaj to jest! Ej, nie, niemożliwe, żeby to tu było. Nie wiem. Nie, no to dobra, bo to może chcę sam zrobić jakoś. Strzelam, że to gdzieś... Nie, ja nie wierzę w to. Gdzieś... Ja nie wierzę, że tyś to don. Nie wiem, tu. Czekaj, ja nie wiem, kaj to dać. Ja nie wiem, kaj to wciś. Hopy, kaj to mu wciś. Dobra, widzę. Kurwa, co do metra to ciulna może. Nie wiem, czy to jest tu. O, ciul... No. Ale co to jest? Tarnowskie Góry? Co to są? Powiedz mi, co to jest. Coś ty wpisał? Radzionków? No to są Tarnowskie Góry. Ale to, kaj to jest w Tarnowskich Górach? Stefana To Batorego jest na 1. Bobrownikach. Bobrowniki to są chyba. No. O, to są bobrowniki. Dobra, ja teraz, moi drodzy. Przygotujcie się teraz na grubą rzecz. Uważajcie teraz, dobra? Jesteście gotów? Ja. Aha. Ja nie wiedziałem, że w tym miejscu, które wam chcę pokazać, jest takie dużo zdjęć w ogóle. Miłosz, co żeś mi zrobił za brele? Ja nie wiem. Ale wam w dupia teraz, ale wam zrobię. Ściągnij te brele. Y... y, Tu. Czy to jest to? Ja. Nie, to nie to. Kurde. Czy wy wiecie, kaj to będzie? Uwaga! I to podpowiem wam, że to nie są Gwiezdne Wojny. Ale to nie jest w Bytomiu. Nie, u nas ta wieża jest inna. A chciałem was Sosnowca dać, ale ludzie mi napisali, ale to nie jest z tego, to nie jest miało być ze Śląska. To nie jest Sosnowiec, podpowiem wam. Gdzie to będzie? Pewnie gdzieś u ciebie. Kajś, ja wam podpowiem. No, Kajś za Kerfurem. za Mówiłem, że gdzieś u ciebie. No nie, no godą, Za Kerfurem. wiecie jakim? No taki, to Za Plejadą. ja. kurde! Jest Plejada. Jak ciulnęli, Dobra, jak ciul. wleźli. Nie, bo mi się czas skończy. O, O, Miłosz nie zdążył, ale i tak żeś to tak To udupił. jest wieża ciśnień. Za Mumojskiego. Zamolski, faktycznie. To dzielnica Warszawy, moi kochani. Ej, czy wy byście chcieli? Słuchajcie, ja mam pomysł. Jakbym wziął z 2-3 widzów, nie? No, To rzucił tu oni, wystarczy, że mikrofon by mieli. I po No. prostu by była większa różnorodność No i dobra, gromy dobra, wtedy na spoko, cały spoko. świat, co? Dobra, to słuchajcie, zrobimy teraz tak. To chyba, że jeszcze gramy dalej Śląsk z no 2 to razy. daj jeszcze Śląsk. To dawaj, jeszcze Śląsk. To dawaj. To tam, a ty to się to tam wycinasz, ja? Nie, wszystko w dupca. User disconnected Wszystko, from Co your no jest? to channel. dobrze. Kogo wyciepło? Nie, wszyscy Nikogo. są. A to jest coś disconnected, no dobra. Dowej. To jest nowe, jest to nie miasto.
Dobra, to słuchajcie, moi widzowie. Czekaj, ja się wyciszę. No i... Dawaj, rysujemy mu coś. A jak to się rysuje? Mam go kliknąć i... Kliknąć i tam masz paletę. e, e. Google Effects? A, tu, dobra. O, Halo, co mi się Kuncio tu zrobi? Balo. Są Shibo! Są Shibo! Co, Kaj? Dziewczyny mogą być, tak, dziewczyny mogą być. Dziewczyny w każdym wieku. Dziewczyny lubią brąz. No, to lecimy, moi drodzy. Teraz ja. Wszyscy gotów? Czekaj. No. A czemu mi się zaś straciło te... moment. O, wiem. O, dobra. co? To musicie znać. Dobra? No, dawaj. To musicie znać. Co to wy robicie? Co to za... No? Co to za dźwięk taki? Co ty robisz, Dawid? No ja nie robię. No daj foto. A czemu A, no, tak a te... to tak, ale co? szeleści? Pyrko, to no Mikołaj, znaczy to Miłosz. To ja. Pa, wycisz sobie go. No, to Miłosz. No Miłosz, no, Pyrką. Pyrką, a nie jechał. A czemu? Miłosz, Nie przestań. wiem. Przestań tak robić. Ale nic nie robię. No jak nie robisz, jak robisz? Wyłącz sobie mikrofon i włącz jeszcze raz. Czemu ja mam na głowie jakieś... Czekajcie. Czy nie? No już poszło, już jest dobre. Czekaj, ja dam coś takiego, co jak zobejrzysz, to aż ci się zrobi głupio. Dobra? Miłosz, gańba mi jest. Katowice to nie. Dobra, teraz tak. Gdzie my jedziemy? Tędy. O, to. Tutaj. Tu. Tu. O, kurczę. Dobra, proszę. Nie chciałem tego, ale... Ja Ja wiem. wiem! Aha! A ja wam powiem, że ja tam będę jechał na Industriada, bo jest 13. W ten weekend jest za darmo, wszędzie, wszystko na Śląsku. Tylko, gdzie to I no dokładnie? teraz No nie wiesz pod którym tym, nie? pod karym łukiem. Pod Kerym Łukiem właśnie. Ej, czekaj, gdzie to w Katowicach jest? Ja wam spokojnie powiem wszyscy. Kto będzie chciał, jak na to wbić? Ludzie, uspokójcie się. Dobra, ja to Wy dupia tak nie będziecie kaś. musieli nic sam. robić i ja wam wyślę po prostu link. Ej, zgubiłem dzielnicę. Ło, Miłosz nie zdążył. No niestety, hopie. To jest, co to jest? To jest ten Giszowiec? Nie Kiszowiec? Czy jak to jest? Już nie pamiętam Jodą teraz. Giszowiec. To jest Giszowiec, no. A to nie jest Kiszowiec. Nie wiem. Nie, Kiszowiec. Ja Nie. wiedziałem, że jedno z tych dwóch. No, Dobra, patrzcie, to jeszcze teraz ode mnie. no. Achtung, Achtung. Banditen. Jak ty się obejrzysz z góry, nie? Te Katowice to mają hopie połowa lasów i połowa tych. Hopie wiele No. mamy zielonego terenu, nie? No. A już nie godą w Chorzowie, to oni to już ogłupieli tam. Richtig. Zobaczcie, moi drodzy. A wy mówicie, że Dobra, Śląsk- proste. Wiem, gdzie to jest. ale mi to wypadło teraz. Proste blank. Ja, dobra, ale to jest stare zdjęcie. Bardzo to wiesz, bo zapomniałbym, tylko jest bardzo charakterystyczny malunek w pewnym miejscu i to mi się przypomniało. Ale gdzie ta ulica? Tu, o. Ale zdjęcie było robione Dawno, pora lotymu na pewno. stąd.
Łociul, Może nawet tu. to chyba nie tu. Ej, jo, chyba źle to zrobił. O, Ej, ja tego nie pik, wiedział. pik. Ja O, nie wiedział, że ja to źle kliknął. Miłosz, ale ty jest precyzyjny. Normalnie. Do 30. Karyś, To to jest jest niesamowite. szpital. Dobra. Do wiela do 30 centymetrów. Dobra, dawaj, ostatnia runda. Ostatnia 30 runda. centymetrów, ja. I teraz zrobimy panoramio z widzami. To będzie hicior. Napiszę panoramio z widzami. Czy mógłby ktoś rzucić linkiem do kanału tego ziomka z czerwonym mikrofonem, Pado? Tak, O. z Mikołaj. To jo. Tylko dla znawców. Miłość, date meta. Tylko dla znawców, moi drodzy. O, ty pieronie, giździe. To, to jest w Japonii, Kajś. No. No. Nie, ja to nie chcę tak. To tak sobie inne wdupił. To jest w Belgii. A, kurde, przecież! A ja nie wiem. Chłopie, tak się składa, że jo tam był miesiąc temu. Kajś, ty mógłbyś miesiąc temu. A, i no wtory to jest, czekaj, to jest jeden albo drugi. A to tyś randomowo ciulnął? Konkretnie. To jest, czekaj, jak to jest ten? Kurwa, nie wiem, w dupia Kajś. A jest tu ławka, to jest na 100% ten. Dobra, nie wiem. Jest. No. Nie! To był drugi. To jest To Kaj, był, to jest. ale nie, wtory to jest Sylwester czy Ewa? Ten drugi chyba. To jest Ewa. A, kurde. To jest sztolnia Czarnego Pstrąga, to jest w Reptach. Aha. Tam jakaś szpital w Reptach jest i tam jest sztolnia i tam hopie zjeżdżasz, na dole płyniesz w tych łódeczkach, nie? Dobra. No to tyle. Dobra, to dowy, ja ostatnio robię. Ostatnie, na koniec, No. tak, dobra? Ja. Na koniec, moi drodzy. Co byście tak jakoś za bardzo się sam nie tego. Tego łonego. Hopie. Czekaj, to będzie dobre. Czekaj, czy ty będziesz wiedział to w ogóle. Mm. Mm. Silesian Void Ship. Dobra. Ej, ja tego nie umiem znaleźć. Ej, ja mi jest głupio. O, jest, mam. Mam, czekaj. Nie to, nie to. Nie to. Nie w ta strona, kuwa. Głupi bąkol. Tu Kejś. Tu, o, jest. Tu. Dobra, mamy. Hopy! O! To żeś tego z dołu. Co dół. No, teraz zróbcie kaj to Ej, jest to ale- zdjęcie. Kurde. A ty nie wiesz kaj to jest dokładnie. Ty wiesz, że to tam kaj jest, ale ty nie wiesz kaj to Ej, jest ale czemu dokładnie. nie idzie? Nie. A tego czegoś nie ma na zdjęciu, tego co przy murze stoi. Chyba. Co? Czego nie ma? No tego Tego takiego łańcucha? łańcucha. Dobra. Ciul. Tu jest taka ścieżka. Ty będzie zaś celował pół metra pewnie. No. Nie Uwaga, 3 sekundy, 2. Naciskaj. O kurde! Ło, a to. Miłość, Ty, hopy. Dobra, moi drodzy, to ja wam dziękuję. Bardzo to było piękne. Ja, tako podróż, hopie palcem po mapie na Górnym Śląsku. Palcem do tyłka prosto. Jako ludzie, którzy nie wychodzą z domu, przynajmniej tak mogą zwiedzać świat. Dziękujemy ci, pan wujku Gogle.